E lesu tiko na noqu rai, 1983, 88. Karua na noqu lesilesi vakaitalatala ena MCCA, na Methodist Church in the Caribbean and the Americas. Au lima na yabaki kea dau lotu, dau namaki na lotu ni veiyalayalati. Wase vakarua na lotu ena centenary ni siga ni Turaga nikua. Ia sa dua na iwase levu sa tiko oqo. Sa dusia tu ni da namaka, eda veiyalayalati kei koya na taukei ni bula kei na lewa. Ni tu tale e dua na yabaki me da lakova ena kena veiqaravi. Kau vakabauta ni koya na yavu tu eda bulia mai na yaloda me da cabe mai na nona vale, eda mai rawata na nona veivakalougatataki, eda lako ena qaqa ena yabaki eda sa lakova. Sa dau siga sinai na valenilotu vakaedaidai. Vakarautaki na kena soli, vakarautaki na kena soqo vakayalo. Vakarautaki tale ga na kena magiti. Na cakacaka ni veivakatorocaketaki levu duadua mai cakava na Kalou. Mai lutu na tamata mai na were mai Iteni, ka tekivu me buli uma tamata vou na Kalou. E tekivu kina na veiyalayalati oqo, ka mai sema na Turaga o Jisu Karisito ena Isireli vou. Sa i koya o keda eda solia na noda bula vei Jisu Karisito, mai vakacavara na Turaga, ka sa da tomana tiko na siga edaidai ena veiliutaki ni noda Turaga na Kalou na Yalo Tabu, ena kena qaravi na cakacaka bibi oqo. Na veiyalayalati e sega ni agreement. E rua na yasana me rau veivosaki, rau laveliga, koya ga sa levu sa na vakabau na lomana. Sega ni agreement na veiyalayalati. E vakayagataki kina na vosa vakaperitania na covenant. E cakava ga na Kalou na nona veiyalayalati. Koya ga e vakanavuca, e vakasamataka, e tuvalaka. Cakava na nona veiyalayalati qai biuta mai vei keda na tamata. Se da vinakata se da sega, ena vakatau tiko vei keda na veiyalayalati e biuta mai na Kalou. Na cakacaka ni veivakatorocaketaki levu, ni vakabulai levu e cakava na Kalou e vuravura, tekivu ena gauna nei Eparaama, mai tomani ena gauna nei Jisu Karisito. Sega ni baleta na itikotiko vakalou mai lomalagi. E baleti keda sara ga na lewe i vuravura. Eda lako ena dua na ilakolako e liutaki keda kina na Kalou. Noda bula, noda veiqaravi, na bula ena veisiga ena vuravura. Tatadra ni Kalou me baleti keda. E na inaki ni veiyalayalati eda tiko kina ena siga edaidai. Ni tuvatuva na Kalou me bulia na nona uma tamata vou. E kacivi na bula nei Eparaama me liutaka, me isevu ni cakacaka bibi oqo. Vakarautaka na kena veiyalayalati, sa qai kacivi Eparaama. Eparaama, biuta na nomu vanua. Biuti ira na wekamu, biuti ira na kai nomu. Biuta na nomu iyau. Biuta na vale ni tamamu, biuta na vale ni tinamu. Biuta na vanua o vola kawa bula kina. Lako ki na vanua au sa vinakata mo lako kina, au sa vakatakila vei iko. Sega ni veisau o Eparaama. Nona rogoca na kaci oya, qai kaya na Kalou, na kena isa oqo Eparaama noqu veiyalayalati, kevaka o sa lako, iqo na noqu veiyalayalati, au na vakayacori iko mo matanitu levu. Au na vakarogorogoya na yacamu, ko na vu ni veivinakati. Kemu kawa ena vaka na kalokalo ni lomalagi, vaka na nuku ni matasawa. Au na tiko vata kei iko, au na cudruvi koya e cudruvi iko. Au na vosa vakavinaka vei koya ka vakalougatataki koya, ko koya e vosa vinaka vei iko. Au na tiko vata kei iko ka yacova sara na kena iotioti e vuravura. Cakacaka ni vakatorocaketaki ni Kalou. E sega ni baleti koya, baleti keda na tamata. Ena ilakolako vou sa liutaka kina ko Eparaama na nona kacivi na siga oya. Mai semata na ilakolako oqo na Turaga o Jisu Karisito ena veiyalayalati vou, ena kena maroroi na Isireli vou, na tamata ni Kalou. O ira era sa solia na nodra bula ena vuravura vei Jisu Karisito. O koya na Turaga na iVakabula, ka sega tale ni dua na iVakabula kei vuravura. Ko Jisu duadua ga. Mai semata na veiyalayalati ya na Turaga, mai vakadeitaka. Baleta ni Vola Tabu kei na kena veiqaravi e dusi Jisu me liutaka na Isireli vou. Kaya na vosa na Turaga, dou tu vei au, au na tu vei kemudou. Kevaka dou sa tawase tani vei au, sa na dredre sara dou na rawata e dua na ka. Sega ni rawa na veiyalayalati, sega ni rawa na sautu e vuravura. A qai sega ni rawa sara ko lomalagi. Cakacaka ni veivakatorocaketaki, ni veiqaravi, ni veivakabulai, mai vakadeitaka ko Jisu Karisito. Ya na vuna eda tiko vakalewelevu kina. Kau vakabauta ni vaka oya, ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, ena siga edaidai eda solevutaka vakayalo tiko. Na siga ni veiyalayalati edaidai, ena cakacaka levu ni veivakabulai sa mai cakava na Kalou ki vuravura. Kemuni na ivavakoso lewe ni lotu, oqori na imatai ni ka au via dusia na veiyalayalati eda sa vakaio kina edaidai. E vakatura, e cakava ka tuvalaka na Kalou me baleti keda na tamata kece ga. E tu kina na nona veitaqomaki, tu kina na nona veivakamareqeti. Meda rawata na bula, meda rawata na sautu, meda rawata na vakacegu. Meda rawata kina na bula kei na marau. E vuravura, e oti e vuravura ena bula sautu kei na vakacegu vakarautaka na Kalou mai lomalagi. Oqori na veiyalayalati e tubu kina na lotu, ka tubu kina na tiko vinaka ena keda maliwa kei na noda bula yadudua. Na veiyalayalati e vakayacora duadua ga kina na loma ni Kalou. Sa noda itavi ga meda lako ena talairawarawa kei na vakarorogo, e rawa ni vakayaco ka lelevu tiko na Kalou ena noda bula, noda vuvale, noda ilakolako, noda vanua, ena veigauna kece ga. Ka ga e dusia vei Eparaama, Eparaama, ni o sa vakarorogo, ni o sa vakaio, au na vakalevulevua na yacamu. Au na vakalougatataki iko. Kemu kawa ena vaka na kalokalo ni lomalagi, nuku ni matasawa. Au na cudruvi koya e cudruvi iko. Kau na vosa vakalougatataki koya e vosa vinaka vei iko. Au na tiko vata kei iko ka yacova sara na ivakataotioti kei vuravura. Totoka vei au na vosa o ni cavuta ena siga edaidai, na ivavakoso lewe ni lotu. Eda sa cavuta kece tiko ena serau ni Kalou ka liutaki keda kina na italatala qase. Na noda vosa ni yalayala vua na Kalou ena lotu bibi ni veiyalayalati edaidai. Totoka vei au ni da vakasamataka na noda vakaliuca na Kalou ena cakacaka bibi ni veiyalayalati eda tiko kina edaidai. Me wilika tale mada ga vakadua mo ni rogoca. Au sa sega ni noqu vakataki au, ia au sa nomuni ga. Ni vakayagataki au ki na ka ko ni vinakata, ni vakatikori au vata kei koya ko ni sa lewa, ni vakacacataki au, ni vakatovolei au, meu vakayagataki ena vukumuni se meu wawa ena vukumuni, meu vakacerecerei cake se u vakalolovirataki ena vukumuni, ni vakasinaiti au se mo ni valalai au, mo ni solia vei au na ka kece ga, se mo ni kakua ni solia vei au e dua na ka. Au sa laiva vei kemuni na veika kece ga. Na noda vosa ni veiyalayalati vua na Kalou ena siga edaidai, na veika kece me sa lewa o lomalagi. Ena siga nikua, ki na ika31 ni Tiseba, kei na veiyabaki sa tu ki liu me sa lewa o lomalagi. E rawa ni drodro mai ka sobu mai na kena sautu e vuravura. Vaka eda tiko kina edaidai. Ena veiyalayalati oqori eda yalataka meda kakua ni lewa kina e dua na ka. Me vakatulewa duadua ga na Kalou ena noda itavi, na noda ilakolako kei na noda veiqaravi. Ya na ground rule naba dua. Number one ground rule. Me lewa ga o lomalagi. E au me kakua ni lewa. Noda itavi ga meda cakava. Noda itavi ga meda vakarorogo. Noda itavi ga meda muri lewa. Koya sa via muri au, kakua ni muria na lomana. Colata ga nona kauveilatai edaidai, ena siga kei na bogi, ka muri au. Totoka na italanoa sa lako sara mai Viti ena 1963. Na gauna balavu ya. ena English book readers, na ivola ni vuli ni vosa vakaperitania ena gauna ya. Au sa bau wilia kina na ivola oqo. Na italanoa me baleta na Flower Boy kei na Duke of Wellington. Tu na turaga. Talanoa dina e vakau mai na ivola oqo ena gauna ya me bulicai kina na noda vanua. Kei ira na sausau vou era vakayagataka na ivola oya ena veiyasai vuravura vakaperitania. Sa veiyalayalati o rau ena siga ya, au sa lako. Lewe na farm, na farm levu oqo, kakua ni dolava vua e dua. Tu ena matamata i ke na siga taucoko. Kakua ni dua e curu kina. A qai rogoca dei na veiyalayalati na cauravou oqo. Sa qai lako na nona turaga, lawa yani. Vanadaku ga na nona turaga, a qai lako mai e dua na matailawalawa levu sara. Lakolako matanitu, lakolako vakaturaga. A mai na kena mataivalu era yadrava mai na lakolako. Sa mai tu ena matamata, sa qai tukuni vua na cauravou, "Open the gate." Dolava na matamata. Qai kaya na cauravou oqo ena mata, lomadonu ni matamata, "My master told me not to open the gate." Dolava na matamata. Tukuna vei au na noqu ituraga, na noqu iliuliu, meu kakua ni dolava vua e dua na matamata. A qai siro mai na turaga ni valu levu oqo, ko e liutaka tiko na lakolako. A qai lako mai vua na cauravou oqo, tavia na tabana. "Cauravou, sa raica na turaga e vodo toka na ose oqo? Oqo na Duke of Wellington. O koya e lewa tu na iwase levu ni vanua oqo e Peritania. Dolava na matamata me ra lako na nona cakacaka." A qai tukuna na cauravou oqo, "My master told me not to open the gate." Au na sega ni dolava na matamata. Na dina levu ga, au via dusia tiko na italanoa oqo kei na vakasama bibi eda goleva tiko ena mataka ni daidai ena veiyalayalati, na lotu bibi, na mata ni Kalou. Sa naba dua ena noda veiyalayalati edaidai meda rokova ka cokava na ka e tukuna na Kalou ena vuku ni noda itavi eda sa mai cabora ena siga edaidai. Na noda itavi ga meda cakava. Noda itavi ga meda vakarorogo, meda vakarogoca. Noda itavi ga meda muria na yalewa. Oya ga noda itavi. Matata tu noda itavi, eda sa kila, sa oti matai ni bose vula vou. Sa matata na ilakolako ena bai oqo, sa tu e matada na ka meda cakava ena bai oqo. Na noda itavi ga meda rogoca, da cakava, eda muria. Vaka eda tiko kina na veiyalayalati ena siga edaidai. Au sa na sega ni qai vakamacalataka tale na tikina oya ni sa matata tu vei kemuni na noda ivavakoso lewe ni lotu. Au sa nuitaka ni na yabaki vinaka ka yabaki sautu na yabaki 2022 ena noda veiyalayalati kei na Kalou ena siga edaidai. Me sobuti kemuni, sobuti keda na nona veivakalougatataki. Meda lako ena qaqa ka tukuni ko Jisu Karisito na itutu ni bula, na itutu ni sautu ki vei ira na tamata kece ga ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Au nuitaka vei ira era vakarorogo tiko mai ena siga edaidai ni sa i koya ya na imatai ni ka bibi au via dusia tiko ena siga nikua. Dau qoroqoro na yaloqu niu raica na centenary, na nomuni bula na ivavakoso ni lotu. Kemudou na qase, tuirara, qase ni veiwasewase, itavi levu dou qarava. Ni turaga, marama osooso, ni yavalata tiko na idini ni kena kacivaki tiko na itutu vinaka kei Jisu Karisito ena centenary. Au dau qoro vua na neitou iliuliu ni wasewase naba ono, turaga osooso, vakailesilesi, vanua e tiko kina, veiqaravi kina, rau ruarua vakaveiwatini. Ia keimami tarai ena veigauna, ena ivolamata kei na gaunisala eso, e vuqa rawa ni keimami tarai kina me keimami vakauqeti na itavi bibi oqo. Kau vakabauta ni bula tu ena centenary na irairai ni veiqaravi oya ena siga edaidai, ena dua tale na yabaki ni veiqaravi eda sa lako kina ena siga nikua. Vei kemuni na qasenivuli Sunday school, na iliuliu ni mataveitokani, na dauvunau, turaga, na marama, na ivavakoso lewe ni lotu, sa cavuti tiko na vakavinavinaka kei na vakanuinui vinaka ni na yabaki eda na vakarorogo ga ki lomalagi. Eda sa tiko kina na nona vale ena siga edaidai, na vale ni Kalou. Me liutaki keda na nona veivakalougatataki kei na nona veivakaukauwataki na noda Kalou me yabaki ni cavuisausau vakayalo. Na yabaki eda sa lakova ena siga edaidai. Biuta na nomu vanua. Lako ki na vanua au sa vinakata mo lako kina. Au na vakayacori iko mo matanitu levu, au na vakarogorogoya na yacamu. Au na tiko vata kei iko. Kemu kawa ena vaka na nuku ni matasawa kei na kalokalo ni lomalagi. Au na tiko vata kei iko ka yacova sara na ivakataotioti kei vuravura. E karua sara ni ka au vinakata meu dusia ena mataka ni siga edaidai. Me tu vinaka na yaloda kei na lomada ni da lako ena nona veiyalayalati na Kalou. Sa dua na loto bibi eda vakayacora tiko ena mataka nikua. Tu vinaka sara ga na yaloda, na noda bula, ni da veiyalayalati kei na Kalou. Ni da lako ena nona veiyalayalati na Kalou. Sa ka bibi na noda bula vakayalo ena veisiga. Kau vakabauta ni sa i koya na ka eda vulica mai ena macawa sa oti, na macawa ni veivakavoui, kei na noda bula ni veikilai vata kei na noda Kalou. Sa ka bibi me dei na noda veikilai vata kei na Kalou. E kilai Eparaama na Kalou ni bera ni kacivi koya. Talanoa ni vakacabori ko Aisake. Oya na, e sa kila oti tu na Kalou na veika e baleti Eparaama. Ni dei na nona bula ni veiyalayalati se cava ena yaco vua ena dua na gauna. Cabora na luvemu Aisake, Eparaama. E sega ni vakatutu o Eparaama me a vakarautaka na veika kece e gadrevi me cabori kina na luvena o Aisake. Oya na mataqali rai e raica na Kalou vei Eparaama, ni kila tu na Kalou na noda veisiga na tamata. Bera ni da kunekunetaki, sa kilai keda na Kalou. Na noda veisiga yadua kei na vagauna eda na cava kina e vuravura, sa kila tu na Kalou. E kila na Kalou na bula nei Eparaama, ka kacivi koya kina ena itavi bibi. Se cava e yaco, e vakadeitaka o Eparaama ni sa ka bibi me liu tu na Kalou, ka bibi na liu na Kalou ena itavi bibi sa kacivi kina. Kemuni sa na ivavakoso ni lotu, au vakabibitaka tiko na noda bula vakayalo. Sa ka bibi sara ga na noda bula vakayalo. E sega ni qai yabaki rawarawa e tu e matada edaidai. Eda sa vakadinadinataka na dredre ni yabaki sa oti. Eda sa tekivu vakila tale na dredre oya ena yabaki oqo. Sa dodonu me sa tu vinaka sara na noda bula vakayalo. Eda sa tekivu vakarautaki keda mai kina. Baleta ni sa tu e matada, eda sa vakalougatataki oti na lotu ni veiyalayalati edaidai. Sa tu e matada na veiqaravi, kau vakabauta ni ko ni sa vakarau kina na ivavakoso ni lotu. Tu vinaka na yaloda. Tu vinaka na noda kilai Jisu Karisito ena ilawalawa oqo, baleta sa vuravura bolebole dina. Sa vuravura dredre eda sa tiko kina ena siga edaidai. Era kaya na dauvolavola, era mataivalu, ni toso cake ga na kaukauwa ni meca ena tei kadua, toso cake tale ga na nodra tuvatuva. Me rawa ni vakamalumalumutaki tiko na itoma ena sai kadua. Ni toso cake ga na cakacaka ni veika dredre e sotavi, e toso cake tale ga na kena viribaiti na bula ena tuvaka vakamataivalu. Au raica toka ni volai toka e rua na vosa vakaperitania, repositioning. E tu iko vakavinaka tale. Kevaka dou vaqo ena yabaki sa oti, ka vuqa na gauna o druka kina, reposition yourself. Toso na dua na idabedabe ka na sega ni vakaruataki na ka e yaco na yabaki sa oti. Vakayagataki tale toka ga kina na reset. Reset, reset the mindset. Tu vakavoutaka, vavukica na kena idavodavo maqosa me effective kina na itavi eda kacivi kina ena vuravura dredre, ena vuravura bolebole sa tu e matada ena siga edaidai. Macawa keitou sa tiko mai Davuilevu oqo, ni waraki tiko na neitou tikotiko ena vula oqo, sa dodonu me sa oti kina ena vale ni principal mai na vuli levu. Totoka vei au na tekivu ni vuli ni yabaki oqo. Kau toka na vale ni principal mai Vulilevu keitou tiko kina. Veimama sara ga ki Davuilevu. Sa dau totoka vei au na mataka caca ena ivakarau ni koro mai Davuilevu. Caka na lotu ena 5 na kaloko, ya na matavuli kece, Lelean, MLTC, na Vuli Levu vata kei na Vuli Tata. Lagati na kena sere, lako na kena vakadewataki na vosa ni Kalou. Na 5 ena mataka caca. Na 12 na kaloko ena siga levu. Kei na 7 tale na kaloko ena bogi. Eda toka na delana ya, eda qai rogoca ni yaco mai na gauna oqo e routine ni dua na siga. Baleta ga ni dredre na veika e tu e matada eda lakova tiko yani ena itavi e kacivi tiko kina na lotu mai vua na Kalou. E totoka dina na ituvatuva ya. Vaka e vakauqeti au vakalevu niu raica na tikotiko mai Peda, na kena osooso. 10 na yabaki noqu tiko na valenivolavola. Na osooso ni veiqaravi. Ena dua na ituvatuva oqo, kevaka e vaya na irairai ni tuvatuva oqo, au vakabauta ni vaka kina e Centenary. Kevaka ya e tuvatuva ni veiwasewase, ni veitabacakacaka, sa na dua na lotu totoka na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Totoka dina na ituvatuva ya. Vaka sara da tiko mai lomalagi. Reset sara ga na vakasama. Reposition. Vakadabecitaki tale na bula me veiganiti kei na gauna eda sa tiko kina na siga edaidai. Kemuni na ivavakoso ni lotu, ya na ka bibi, na karua ni ka au via dusia tu edaidai. Tuvavi vinaka tale na noda bula vakayalo. Laveti cake ena kena maqosa taucoko, vaka e kaya na Turaga, o koya mo dou qai vinaka sara, vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Ya na ka e guta o Ilaisa vei Ilaija, ni raica o Ilaisa na dredre ni bula i Isireli vaka ena vuravura edaidai. Qai raica ni dravudravua vua na veika vakayalo. A vakarau biuti koya na tuakana o Ilaija me sa lesu vua na Kalou i lomalagi. Ilaija, ni solia vei au na yalomuni. Kakua ni yalomuni vakadua ga. Ni vakaruataka vei au na ivotavota ni yalo e tu vei kemuni. Kakata sara ga o Ilaisa me vakaruataki. Baleta ga ni sa vuravura dredre, a vuravura bolebole eda sa tiko kina ena siga edaidai. Raica na news ena veisiga, na television, na newspaper, na internet, volamata, na veika dredre eda sa sotava tiko. Rairai vinaka na keda itokatoka e valenilotu ena siga ni Turaga edaidai. Ia na vuravura levu e wavoliti keda, e vaya tu na kena roka ena veisiga. Sa ka bibi e tu vinaka na noda bula ni veikilai vata kei na Turaga o Jisu Karisito. Au via tukuna tiko edaidai sa gauna bolebole ka gauna dredre dina. Dredre ni tauvimate levu mada ga sa tu qo, kauta mai na COVID na yabaki sa oti. Sa tu vinaka qo vata kei na veika dredre soqona vata mai. Sega ni macala ena gauna cava ena qai oti kina. Dredre ni vuli era sotava tu na luveda. Sa tekivu na vuli ni mataka vei ira primary, sa oti qo yabaki dua. Sega ni ra vuli tu. Sega ni macala na waluvu mai na Western Division. Se na caka tale na vuli siga mataka eda na qai vakarorogo ena matanitu. Na dredre sotava tiko o Viti ena siga edaidai. Tou veisiko yani eso na makubui keitou e Davuilevu. Tukuna tiko e dua na makubui keirau. A tiko na kalasi tolu. I forget everything. Au sa guilecava na ka kece sara ga au tukuni mai kina koronivuli. Ia na dredre sa sotava tiko e vuqa vei keda ena siga edaidai. Dredre ni bula vakailavo. Eda sa raica na kena dredre na veivuvale, na vanua ni cakacaka. Na otela sa tukuni toka ga qo ni a sa tekivu tawa, ia sa lala tale. Ni sa sogo Australia, New Zealand, na lako mai na noda vanua. Na vuku ni gauna dredre. Na dredre ni bula ni veisaqasaqa. Da raica na veisaqasaqa ni lewe ni vanua ena siga nikua, ena buturara ni bula ena veisiga, ena vanua ni cakacaka, ena veiliutaki, na kena ivakatagedegede cake. Au via dusia saka tiko vei keda, vei keda na ivavakoso ni lotu, na tikina bibi oqo ena siga edaidai. Na dredre ni sega ni cakacaka, dredre ni rerevaki ni tovo ni tamata edaidai. Toso cake na laba, crime rate sa toso cake ena gauna oqo. Sa rerevaki na bula ena noda vanua ena siga edaidai. Dua na turaga e laba mai na noda vanua, tu ni lako sara mai Niusiladi. Ia sa mai vesu i Viti, na laba i Viti. Ia na bula eda sa tiko kina ena siga edaidai. Na irairai ni Viti eda kacivi tiko kina. Na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena siga edaidai. Sa sega ni dua na ka e vo mai na veivanua tani sa tu qo ena noda vanua. Sa bikai ira na luveda ina koronivuli, bika noda vuvale, bika noda bula vakaitikotiko, noda bula vakaveiwekani, noda bula vakalewe ni vanua. Oqo na itavi bibi ni veiyalayalati eda sa kacivi kina edaidai, me ra tuberi na tamata kece ga vei Jisu Karisito, na vu ni bula, na vu ni vakacegu, kei na vu ni sautu. Me vinaka sara na noda kilai Jisu. Reposition. Kune qai koya na yabaki sa oti. Reposition yourself. Reset. Toso tani mai na ivukevuke eda tokoto kina yabaki sa oti, kevaka dau vakatubuleqa ina Centenary se na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Toso tani mai kina, toso ki na dua na itosotoso. E rawa ni tu vinaka kina na yaloda ni da veikilai vata kei Jisu Karisito. Me tu vinaka kina na noda bula vakayalo. Me da veisautaki Viti ena ilakolako sa kacivi keda kina na Kalou. Au dau vakabibitaka noqu vunau ena veivanua au lako kina ena veiyasai Viti. We are change makers. And we are called to change the situations in Fiji today. Eda kacivi me da veisautaki Viti me kena Turaga ka kena Kalou ka kena iVakabula o Jisu Karisito. E kauta mai na bula kei na sautu ena tamata kece ga, na noda vanua kece ga, vaka eda tiko kina ena siga edaidai. Oqo na ibalebale ni veiyalayalati edaidai, me da sa buli uma tamata vou vei ira sa solia na nodra bula ki vei Jisu Karisito. Oqo na uto ni noda veiyalayalati ena siga ni Turaga edaidai. Biuti ira na wekamu. Biuta na vale nei tamamu. Lako ki na vanua au sa vinakata mo lako kina. Au na vakayacori iko mo matanitu levu. Au na vakarogorogoya na yacamu. Au na tiko vata kei iko, au na vakalougatataki iko ka na kalokalo ni lomalagi kei na nuku ni matasawa. Au na tiko vata kei iko ka yacova sara na kena iotioti e vuravura. Na uto ni noda kacivi ena Siga Tabu bibi ni veivakalotutaki edaidai, me veisautaki e Viti, me tubu na loma i Jisu Karisito, na loma ni Kalou. Ena yabaki eda sa lakova, kaya na Turaga, dou tu vei au, au na tu vei kemudou. Kevaka dou sa tawase tani vei au ena ilawalawa oqo, sega ni dua na ka vou e koto kina me rawa ni vakamalumalumutaki kina na tai kadua. E vakayacori na loma ni Kalou e Viti kei Rotuma. Dou na sega ni rawata dina e dua na ka. Tu vei au, na tu vei kemudou. Tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Katolu ni vakasama au sa vinakata me tinia kina na noqu itavi edaidai. Na vanua ko bula kina ka veiqaravi kina, sa vanua mo solia kina na nomu igu taucoko ni veiqaravi. Oqori na vanua sa kacivi iko tiko kina na Kalou ena veiyalayalati edaidai. Bula na Centenary, se vei kemuni na wekai keimami o ni tiko edaidai, ni lako mai na veiyasai Viti, vanua cava ga o bula kina. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na vanua tani, vanua cava ga eda bula kina, e kacivi keda na noda Kalou ena veiqaravi eda tiko kina. Meda idewadewa ni lomana na nona veiqaravi. Oqori sara ga na noda ivotavota, na noda ivotavota e vuravura. Totoka vei au na bula nei Eparaama. Na itavi bibi e qarava o Eparaama. Kevaka eda qai sarava na kena italanoa, na kena itukutuku, e raica o Eparaama ni ka bibi ga na nona itavi. Ni sa rai lesuva na bula o Eparaama, qai raica ni ka bibi duadua ga na itavi e kacivi koya kina na Kalou. Sa i koya na kena buli e dua na uma tamata vou. Me vaka e kacivi kina me liutaka, me biu vanua, me lako ki na vanua e vinakati me lako kina, e vakayacori kina na loma ni Kalou. Oqori na nona ivotavota, votavota nei Eparaama. Sa qarava vinaka na kena itavi. Me vaka eda sa vulica tiko ena kena italanoa ena siga edaidai. Sa noda ivotavota sa i koya ga na duidui ni itavi, na dui itavi eda kacivi kina. Duidui ni itavi eda kacivi kina na loma ni lotu. Oya ga na noda ivotavota. Meda sa qarava vinaka sara ga, au sa sureti kemuni na ivavakoso ni lotu. Ni solia kina na nomuni kaukauwa taucoko. Ni solia kina na nomuni igu taucoko. Solia kina na nomuni vinaka taucoko. Solia kina na noda maqosa taucoko. Solia kina na noda dina taucoko, vaka kaya na dauvunau, na veika sa vakaitavi kina na ligamu, Kitaka na kena igu taucoko, kena dina taucoko, kena uasivi taucoko, ni sa sega na vakasama se na cakacaka ki na ibulubulu eda sa lakova tiko ena veisiga yadua. Oqori na ibalebale ni noda veiyalayalati kei na Kalou ena siga edaidai. Oqori ga na noda ivotavota ena itavi eda sa cau kina ena bula oqo ki vua na Kalou. Na itavi e koto ena dela ni ligamuni. Se o matasere, se o Sunday school, mataveitokani, soso ni turaga, qara na tabana vakailavo. Itavi cava ga o qarava. Oqori na nomu ivotavota ki vua na Kalou. Oqori tale ga na noda ivotavota ena itavi eda sa qarava tiko ena bula oqo vua na noda Kalou, na noda Turaga ko Jisu Karisito. Au vakabibitaka tiko edaidai na noda ivotavota, na veika eda sa cau kina ena lotu i Jisu Karisito, eda qarava ena kena uasivi kei na kena cecere. Ni da rai lesu, sa dua na ka talei ni da raica lesu na noda ilakolako. Totoka vei au na italanoa kei Setareki Rika, na italatala qase vakacegu. Kemudou raica na italatala, e dua na qase vakacegu e totoka na nona veiqaravi, na vakarau ni cakacaka, na totoka ni bula vakayalo. Se na italatala qase Setareki Rika. Sa vo e vica na gauna e kacivi kina na bula kei na kena italanoa. Ena dua na bogi sa moce, a qai vakayadrati na yalona. Qai vakayadrati na yalona, sa qai vakaraitaki vua me raica na veika kece sara, na veivanua kece a lesi kina ena veiyasai Viti kei Rotuma, kei na veika kece sara e cau kina nona lotu na Kalou. E raica ni savasava na irairai ni veika kece sara e raica. Sa solia vua na vakacegu ni bera ni kacivi na nona bula ena vuravura oqo. E a na noda ivotavota. Na nomuni ivotavota ga sa i koya na itavi o ni sa qarava na lewe ni lotu ena siga edaidai. Se itavi cava ga o ni qarava, ni qarava na kena dina, na kena igu. Meda qarava na kena kaukauwa, na kena uasivi taucoko. Ni da yaco yani ki na ilesu ni sala, ka da rai lesu, eda raica na bula, eda na marau ka da vakavinavinaka vua na Kalou ni da sa cau oti ena bula, ena ilakolako e vakayagataki keda kina na Kalou ena cakacaka ni vakalotutaki eda tiko kina ena siga edaidai. Ena tau kina vei keda na vosa vakaciri loloma oya ena siga oya: Tamata vinaka ka dina. Ko sa dina ena ka e vica ga, au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa. Curu ki na marau ni nomu turaga. Biuta na vale ni tamamu, biuta ira na wekamu, lako ki na vanua au sa vinakata mo lako kina. Ni o sa lako, sa dei na veiyalayalati oqo, oqo au na ka au na cakava vei iko. Au na vakarogorogoya na yacamu kei Bukawa ena vaka na kalokalo i lomalagi kei na nuku ni matasawa. Au na tiko vata kei iko ka yacova sara na ivakataotioti kei vuravura. Vakadeitaka na Turaga o Jisu Karisito: Dou tu vei au, au na tu vei kemudou. Ena cakacaka bibi ni veiyalayalati eda mai tiko kina ena vale ni Kalou edaidai. Kevaka dou sa tawase tani vei au, sa dredre sara dou na rawata e dua na ka. Me vua na lotu na noda bula vakayalo, vua na lotu ena veiqaravi eda sa kacivi kina, ni sa liutaki keda kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Eda sa cuva sobu ena masu. Keimami vakavinavinakataka na lotu bibi keimami tiko kina edaidai ena cakacaka bibi ni veivakabulai, veivakatorocaketaki a liu kina ko Eparaama, ni mai tomana na Karisito ena kena buli na Isireli vou, na tamata digitaki vou, na nomuni matanitu. O ira era sa vakatusa yani, ko ni sa Kalou, o ni sa Turaga, o ni sa neimami iVakabula, o ni sa kacivi keimami kina edaidai. Keimami raica ni sega ni lakolako rawarawa, tu kina na itavi, tu na kena meca. Keimami sa cabora tiko kina na neimami bula. Keimami sa kerea mo ni liutaki keimami, ni curuma na neimami bula, ni vakatawa na yaloi keimami, ni kaukauwa ka qaqa, me keimami kaukauwa ka qaqa ka tudei, ka cavuisausau ena tara cake ni nomuni matanitu ena keimami maliwa. Ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.